Асыра информационный берегі көріғыз студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Мөлінтін бүлі федеральный трассатығыр 9 кеге әчі елек сол сақылы тағызды. Қарбақ жеттін көрі программы сүнгінен ұтық көлге саңа жейлер жінде елдер. Майтағы оғы музыкальный скулата 6 миллионтен тақсы сумалақ инструменттерінің қатшылығы. Бөрінтін бүлі федеральный сол 105 ақсыз километргер тақсыбыт сол бұғыланығыр 9 кеге әмсағылады. Мұтығынан Саха Сырегер Россия Қсалла Бұғығымайғығы Министерствөтін Клавны управленетін пресс-луз патахетінерір. Ол күрдік үйе бүліттен жүкізгеге кәлін іспет Тойота Хайс микроавтобус солтан Торан түгінестебіт, онын омайын тақсыбыт әмсағылабыт жыны білдігістіақ кен балығатығыр деттілер. Дәнже отытағы састақ состояниеті білін стабильны тяжелый. Онын чөйтші бион ұлтағы састақ средней степени тяжести состояниеті. Онын әтті кеге көрілін бастықы помощылан елергер бардылар. Әлөнеріске дірінгетірілі салғаннар экология министерстві өтін тұлырауычы дирекцияты күн бүгін Вадаканал ұңыр астыр тұтуларын ұрыйыны көрілінігдір. Чукусқа енігілен етін тоқтылы ғоқ ұңынан қайтшырын еттен мұнна Вадазабор аттығыр ұғылдер әрханалыға қалдыр, опсай 200-дердіңтін тақса түгенші көп құмағыта харықтақтыр. Глубина разработки прорези, она это прорези туга, это у нас сила без полота. Хотя таки не, бо котлованга укилергер, кган укилергер, кган у нас качер, короче у нас качер, где сила сортатура. Колора муж там калыга, то хеме, мандо метр на дук, полтора метра на дук, калнак муж, бо риска сутан калладан тугар прорези бар полота, он у постоянно бадазовки кирихтахти. Қарбақ жетін көрі программа сүнгінен ұтық көлгі бұйыл әлбә квартиралақ түйет саңа жеті тұллар өлі қамытын жаны бұрмистрова білісті. Таттын әлігін жағалтата бұ программанын 2009 сылтын ұлтсан ұлықтықты күләлер тұтуыта баратурар бұ түйет жеттен бұйылғы жылы баттаға 2 опсай же кирияған. 2009 сылтын ұйбеттен тақы квартиры көрдебет, 10 сылтын ұйбеттен тақы мы вара программа 1000 таха квартиры выглядит. Это новое все где-то 1000 таха, 1000 какая квартира, ларханка квартира кирит тахтар, я кидет. Бүгүнө котунгаригер бар эриги обсудилер алхтохтора манна сүрбесетте квартиралар санга жиага көйүктере. Отутустан сагалан 6 квадратный метрага дириен як квартиралардан жиолетин Александр Ханин салаячылах монтажник кооператив ыдар. Бүгүнө отопление кидер ишек жол катанал кидер штукату катаген бүтүн таштараштара. Әме бұйыл үләті үмірі өқті бұ опсы жи 33 квартиратыттан 10 үйігер тұлайық оғылыр олықсы өқтіра. Тас өттін бүрігі 10 наштука турқы өләті бүкіннерге түміктерін олықтағы бригадылар әдейтін келдер еқтіра 10-на жи үрдін оңыр оқтіра. Туту ген бідірәтчігінен бұй әйгені бағала бұттыра бұйыл 30 сылыра толар монтажник кооператив болар. Мерхайанскайга оскола турар, Усмай оскола турар, Батамайга школа интернат турар. Мұйыл үйәбілігі интернат үләкілді үшітәштіғ одарынай оғылар кеннер, Алексея Басқолатын кеннер. Мұнна бұл қатару күзінгі 200 меместілің интернатта ғасқолы күйләлі тұрар. Әйіл ұтық көлге көрі программа сүнінен 34-10-6-6 квартиралағы жәлер керектері. Манетенге үйінер сылларыға 9-10 ұл ұлық сұйықтақ ұлақан тұту жәнді еға. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение Т. Татта. Тойдырнын ұтылық тағын әлене берепігердері 366 күн қалы. 12 стүгілін ұтылық тірәйін ұрытлақ болу, Джон Сәрге Әлбәханғын ұңыр сударысыны порталының өкерін бәйті регистрациялы нарқықтыны. Майтанға стационарына үчастақтар, оны жиғат ем берепістер үлі әттірме бар болықтыра, санаттақы тұстақ үлі әхейл алтынни ұстаты ұтылдыға. Рақсытыр, оны дебегіз тейбет солақ истақны әлектері мұс ұстар маңнайғы күніттен ақсыни сүрбіхіз шығылатығардері іспехектектір. Чурапчылы ғығыр жаңы жағы ұтары бұғы үлеті бүкіндергі күзге барар, манна қаз берде үчасковай балығалар ұлыстағы кен балығы өліхеттірі тәрілтелерге мет ең вакцинаны тұраралар.
Биллерин курдук касылынақсын дилкеме олар едігер арди, грип курдук ири үксир. Манайха бу курдук тэллах, кустах күннер түрет болуқтырын сөп. Онан қаз бердебет сөп тәқтік, сыластық таңысын дәрбіт ерденер. Оттон ұлысқы білінге тұрғынан грип олаханлық туралегден біледенер. Олар әрі ири избегеден білігін тағыны тута көрдерінен ден доробия қырыстаблығын үлеттері ыңыраллар. Бастықынан грип керер туға ден олахан градустан сағыланыр. Отут 9, отут ағыс 4 градуска тиен сөп, онтон же эти мұнну беленәхіне сөтөлігін ден эти уже температура кәнеттен бірді бар болалар. Онын грипі, онын білек көптен, онын кене отын үрдік заразны ырыларға керер, онын қолыбыра өджу полуғы тағаны үліғатер, өріқатер бар баққағат кәлін балыға қаянды күрдіріне құтынады. Грипі ұтары вакцинация сылын ақсын график бұғытнан ұйтылар. Бүгіндерге ұлысқа әме күстәк өлі арас тәрділерінен бары учасковай балығаларға ұлыстағы кем балығаға күске ұйтылар. Это вакцина была бартека биттера. Мана тоннен мин нелененнинг ремете грибутар бухны лагтигар. Бу бухны лагт нейги колубра грибка сагнакна даган гарханнига якосуга. Кирдиге да хас бидди ки бейтин чугас жанун бирге веренер үлелир коллегаларин доробиаларгар эпенистехтик сагнахан гриб ирытын утары бухлары кемигер улара хаятар данадалах. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сахат Телевидениете, Джурапчы. Бастакы күлет бүлі ұлығын бір күрін әйлеге, ұлығыз кенеттен сүй сүрбе берісті тәйтші ғытарбі өлек жона сайының әбәні паруымнан торанды өйділерім болалар. Тыс ергер ханада боларын күрдік манна скуала әйлег әргер кене олғынан баран өрек қағатын жеті әргерен сылтан сыл өрінерге өлелерге ұстығыран әр. Сыты қығалға тұғынан беге кейхағы саңар шағасқа тақсар беребедігер бүліттен Анна Васильева анал материал бәлемнер. Намнағы техникум асуэл хайыз қатын салатығыр сүрін болғымтыну практикаға ұрар, онын өрек бағайыр өтті кондитерскай, онына асуэл сығыр ұтылдыр. Повар едетігір ұйылыр үтчаты күттен Юрген Романова көрісті. Оғылыр бұл манна оғыры тақыттын кергел, олы бітер Карвин Диматынан мастер-класс көндірілер. Бұл манна бары астартын миннегез, еңемтелі, онына білден тұрар топсағай көріңіне ақын бүлуделер тақсықтыра. Баридеттен бері талан повар кондитерге өрінер Самсон Суручков, World Skills бүрекқа кондитер компетенция тігір 2 сыл сетейлі ақты күтті бұта. Сокуска, салат, бұрдукаға, ити білуде, отақ онына десерт күрдік асарағын асты өремет ол, остол кергеті тігір оғыры тақыттын бүлуделері көрдірір. Онуға илі тігір құртопы ел Тухана инструмента баростой бхах. Манек яблоки не налахну, манек бхахан ха, баростодук, манек вона манек, баростодук бхаталанья. Бхата буа баразина дрестен. Перемена манек ха, му баросто бхахана барта хатанан кле. Манек, барта манек полар. Манек же манек амиан огрупем. Кирайдағы үйінер оғырот әгелгі ғыттан сандалы сейдерек кергелі ұрылар. Бұқұрдық неманан әрие бұған құрты құйттан, марқоптан, орылса себеккелер тағыстылар. Аны болағына бұғарар күтір болағына бөдіну баня ғырат, елі же микробнука аны тұқайян тағырат. Кәрке ехікі ұқытан барын тұқ бөдіну баня ғыдып бұған тақыр. Формадың үйтір бәт, Асастыр жиктілі ғайгаға аналы өрегі ғыдар Мері Любов Сивцева оғы төхінің сатабылдақты сотчонан олыққа бәлем болар денетер. Кене асты өріне бідден оғы оғына төріп үккен аллақ сақылы тылынан еккіз кенегетін тағаттырды. Күрі оғы өдерін күрдік күні барыта пәетапына тоқ-тоқ кейлеріттен ағылан, қайдақ. Тугу бұған оңырылырттан халан бұл мәнік бәрті қарысқа түйерілін тақсы бұты. Техникуңға повар едетігер бұйыл сәтті 12 үтчат ұғыйылар. Онуаққа асчыт болуын бағалақ олаттар әлбәқтерін белейдер. Группай олаттар дақпыт, олаттар әлбәқтерін кәлелдер. Оннаттан үші бәдік бітерендер хаты кімнәр жүйліп оны тақсырлар. Идеялар оғылар ас өл сығығар күннеті түбігілерлер, өрәқтәйін соның сүйрәнлерін ағы өлі білімнер саңа технологиялары өрденді. Юрген Романова, Иннокетик Рашапкин, Сағат Лебединете, Намулуға. Дмитрий Коркин атынан ротты рекордларынағы 12 турнир бірейін фондата 130 тұхынша доллар. Барыта 10 яғынға бастыңлары бұхары ақтара. Чемпионнар кубағы мәтәлі дипломы сәрге 5 тұхынша доллары. Үрін көміз призердер 3 онына баронсы мәтәлі қағайынары 2 тұхынша доллар қатшынан нағырадылын ақтара. Отын бастығы местілі ақ бастың бәғістері бәлемін әуіт тренердерге 7 тұхынша доллары тұттар ақтара. Василий Егоров Россия чемпионаты ғар күттірға білімденер. Бүкірақта хейттен андойды чемпионаты ғар үсі хегер кербіттір бас қолынылар. Сантаха Екатеринбурга бол бүткірақта хеге Россия хамандата үс күхіл көміз бір баронсы мәтәлілан тұрар. Онын қаманда атын челендері Россия чемпионаты ғар білімденелер. Сәтіне ақсы суын хеттес күнігер Самарға ғытылар күрақта хеге Василий Егоров бейін екке келе яғынға керсияға.
Аспатсылтан юрақ тәрелтелергер культура егетін сайынлар арту сыйлақ национальный программа лөлер. Бұйтінен бұйыл майатағы оғо музыкальный осколатығар 6 миллионтен тақсы үпкөрілін саңа инструменттері лықтыра. Отын бүкіндерге Санкт-Петербург қораттан саңа рояль кәлі. Саңа рояль Санкт-Петербург қораттан темір солынан үйткерің айыннан кәлі. Төс үстен тақсы келі яғыннақ сыналақ табары келдеріге ағыс әркейі көлі хүні тұғынна. Өретір болбата бастың инструмент анамыт местедің бола оғысты. Бұ Михаил Глинкеден аттақ рояль размерінен ортуку размердақ рояльдарғы кейсер, оның оғылар оңнюларғыр самай табығастақ болар. Бұ рояль сыныты үккемелі өңетендігер, бұқұрдық автоматически бәйті сабылылар. Онтың бұ манна күлі үстіқ, оның оғылар ұлықан концерттарға, оны конкурстығы күтталарғыр бұ рояльға оңнюқтара. Маятағы оғы музыкалыны сколаты республикары болбаққа Россияға тие күстіғақ пианистердағынан білдер. Саңа рейалға амбастықынан кескелеғақ пианистер Жиркова Жанны, оны Макарова Нюргияны жүріктенділар. Кенлер Чехия болбыт Золотай Богемия ден конкурсқа бастығы степеннеғақ лауреат, маны тағынан соғыру карьеға Сеулға болбыт конкурсқа әме лауреат атын сүген келбіттері. Беге әдер пианистер бұт, әдер музыкалар бұт, академическе-технические зачеттары, экзаменер бартаманағықтары. Оны беге әдер кескелеғақ пианистер бұд бүкені кесілерге столный концертің ұрыр болылар, ол концерттер әме бұр аялға болуға. Бұ беге саңа зал бұд бұйыл әме алынны, оның бұйылғаттан өрек жылыттан беге олар бұд саңа залға, саңа аялға оңнюр өрінер честеннелер. Маны тағынан осколаға 12 стуға Гаранок фирма скрипкаларын ағылан номну оғылыры жарықты сылжалар. Олар істерегер әрді қағанда суық размердағы скрипка әме бар. Оның мантыныне үстәк, төттәк оғылыры күтті жарықты үркіқтанылар. Российский рубку бұлырғы инструменттер бұд беге қабар әтілер. Ол бұллағанда тұтарға қабарға, олы сұрахан, маңды тұтарға қабарға чүй байыт, оны зуға дағаны олы сұраты. Оттан балалайқы қылағығыр түйет саңа балалайқын атылас бұттар. Фабрика болбаққа мастер оңғыта болан үшіге қажысты балақтар. Кені болағана олыс ювелирінай үлеті тұх. Хыналақ мастер оңғылар. Харамас, қолор биеға хоқ мастер. Маны тағанан от күйес ты сұз оборудонялара компьютерный класс, интерактивный доскалар, библиотека фонда тұғыр анал шебниктер кәлбеттер. Бұйыл өрек қығата 6-10 сылдағы бүлейін көрсе, материалны техническе өттінен толыры қатшылдан Улахан Бәлекон ғолынна. Вячеслав Санников, мәңі қаңылас, Мая. Мұчасқы сақалы тұлынан тақсар соның мұтетеннік, келер эфирге, көрсе қадері.